Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Узбекистан в течение последних 130 лет испытывал колониальный гнет и находился в политической зависимости. Независимость дала возможность народу взять собственную судьбу в свои руки, возродить национальную государственность, построить демократическое правовое государство, вести самостоятельную внутреннюю и внешнюю политику. Независимость обеспечила свободный демократический выбор народом главы государства и представительных органов власти. Во время провозглашения независимости Узбекистана функционировал Верховный Совет, законодательный орган власти, избранный в феврале 1990 года. Узбекистан, следуя по сути поэтапного осуществления демократических реформ, не распустил сразу Верховный Совет. Он действовал в период с 1990 по 1994 годы в качестве законодательного органа власти. В Конституции Республики Узбекистан закреплены правовые основы формирования нового парламента, деятельность которого опирается на демократические принципы. В соответствии с Конституцией в Узбекистане началось формирование однопалатного парламента – Ули-Мажилиса. В программе «Мост дружбы» мы будем анализировать несколько направлений пути развития независимого Узбекистана. В годы независимости в Узбекистане были проведены глубокие политические реформы, направленные на укрепление независимости, построение демократического государства и гражданского общества. Напомним, что Узбекистан готовился и проходил выборы под совершенно новым лозунгом «Новый Узбекистан, новые выборы», давая понять всем, что страна на пути полного обновления. К настоящему времени туризм превратился в один из ведущих секторов мировой экономики. В этой связи в Узбекистане уделяется особое внимание модернизации туристической индустрии, разработке и совершенствованию нормативно-правовой базы для устойчивого развития отрасли, организации обслуживания зарубежных гостей в соответствии с международными стандартами. В годы независимости Узбекистан сделал существенный прорыв в этой области вкупе с сохранением и приумножением историко-культурного наследия народа, возрождением национальных традиций и обычаев, восстановлением и обустройством достопримечательностей республики. Женщины стали активнее в политике и других важных сферах жизни общества. Поддержка женщин ведется и на местах. В каждой махалле индивидуально решаются все возникающие в семьях проблемы, в том числе связанные с поддержкой или продвижением женщин. Министерство занятости и трудовых отношений Узбекистана проводит адресную политику по трудоустройству женщин и трансформации неформальной занятости. Несмотря на традиции и восточный уклад жизни, женщины в политике Узбекистана играют все большую роль. Внешняя политика Узбекистана под руководством Мирзиёева следует курсу, установленному Каримовым в 2012 году, и будет продолжать это делать, по крайней мере, в течение следующих 5 лет. Есть много действительно значительных изменений, но они в основном относятся к тому, как Узбекистан достигает цели внешней политики, а не к тому, каковы эти цели. Внешнеполитические изменения, внесенные правительством Узбекистана за время правления Шавката Мирзиёева, вызвали огромный ажиотаж среди международного сообщества. Более чем за 3 года своего президентства Мирзиёев смог наладить отношения со всеми соседями, значительно нарастить взаимодействие с Афганистаном и укрепить сотрудничество с региональными и мировыми державами. Напомним, что дипломатические отношения между Кыргызстаном и Узбекистаном были установлены в 1993 году, а спустя 3 года был подписан договор о вечной дружбе между государствами. По соглашению страны обязались поддерживать дружеские отношения, экономическое единство и территориальную целостность государств. Очень важно для человека будущего сохранить не только эти ценности, но и историческую память, патриотизм, любовь к Отечеству. Надо понимать значимость уходящего прошлого, уважать и ценить традиции народа. Вся многовековая история Кыргызстана подтверждает народную мудрость, что когда мы едины, мы непобедимы. Как важно для человека, и особенно для человека будущего, в любой жизненной ситуации не ожесточиться, не потерять любви к людям. Человек только тогда человек, когда он включает в себя все человеческое.
Министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу посетил Кыргызско-турецкий университет Манас в рамках Анталийского дипломатического форума. В Кыргызско-турецком университете Манас состоялась научно-практическая конференция с участием министров иностранных дел Кыргызстана Руслана Казакбаева и Турции Мевлюта Чавушоглу в рамках Анталийского дипломатического форума. Перед началом научно-практической конференции главы внешнеполитических ведомств двух стран приняли участие в открытии современной научной лаборатории и медицинского центра при университете Манас. В самой научно-практической конференции приняли участие представители дипломатического корпуса, научно-преподавательского состава университета Манас, а также студенты. Выступая на конференции, министр иностранных дел Кыргызстана Руслан Казакбаев сообщил, что в современном мире ни одна страна не смогут в одиночестве противостоять внешним вызовам и угрозам, так как развиваются процессы глобализации и интеграции. Дипломатиялык карым-катнаштын орногонуна 30 жыл болду. 30 жыл мурун дипломатиялык катнаштар орнотулгандан бери бирлешкен аракеттердин натыйжасында өлкөлөр эки тараптуу мамилелерди стратегиялык кызматташтык деңгээлине чейин өнүктүрүп, саясий, соода-экономикалык, маданий-гуманитардык, илимий, билим берүү жана аскердик техникалык чөйрөлөрдө жемиштүү өнөктөштүктү түзүштү. Эки тараптуу мамилелер бир тууган эки элдин тарыхына, маданиятына, тилине жана динине негизделген. Кызматташуунун принциптери эл аралык укуктун жалпы кабыл алынган ченемдерине жана улуттук кызыкчылыктарды сыйлоо менен теңчиликке таянат. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосунда укуктук базада 200төн ашык документтер бар. Анын ичинде 50ден ашык эки тараптуу укуктук актылар кыргыз-түрк соода-экономиялык мамилелердин негизи болуп саналарын белгилейт элем. Бүгүн Түркиядан келген бир тууган министр мырза менен мазмундуу кеңири сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Биргелешкен стратегиялык пландаштыруу тобунун отуруму уюштурулду. Сүйлөшүүлөрдүн натыйжалары жана эки тараптуу мамилелерди мындан ары чыңдоо максатында коюлган стратегиялык кызматташтык пландары менен эки тараптын тең канааттануусу билдирилди. Жеке байланышыбызды чыңдай алдык. Билесиздер, биринчи жолу бул жылы 4 мартта Кыргызстанда өткөн парламенттик шайлоодон кийин биздин кыргыз мамлекетибиз 5-10 октябрларда кыска мөөнөт болсо да саясий кризис башыбыздан кечирдик. Ни один регион, ни одна страна не смогут в одиночестве противостоять внешним угрозам, которые имеются в мире. Это терроризм, экстремизм, контрабанда оружия и наркоторговля. Сейчас Кыргызстан будет проводить взвешенную, четкую и многостороннюю политику. В первую очередь Кыргызстан будет выстраивать тесные взаимоотношения с ближайшими соседями. Atayurdumuz Orta Asya'ya ziyaretimizi Tanrı Dağları'nın eteğinde Kırgızistan'da tamamlıyoruz. Daveti ve sıcak ev sahipliği için kardeşim Ruslan'a da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. В свою очередь, министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу отметил, что между нашими странами установлены братские отношения. В 2011 году мы достигли стратегического уровня и на сегодняшний день продолжаем сотрудничество в сфере экономики, образования, политики и науки. Он также подчеркнул, что планируется открытие фонда Маариф. Как говорится в произведении Чингиза Айтматова, все, что происходит в мире, касается каждого из нас. Поэтому в рамках концепции внешней политики мы используем этот подход. Мы далеки от того, чтобы быть наблюдателями. Мы стараемся решать проблемы. На протяжении многих лет мы принимаем эмигрантов из многих стран и стараемся им помочь. Şu bilge Kırgız atasözünde saklı. Bileği küçtüğü birdi çıkart, bilimi küçtüğü mindi çıkart. Напомним, министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу прибыл в Бишкек с официальным визитом, в ходе которого провел встречи с руководством Кыргызстана. На встречах был обсужден широкий спектр вопросов двустороннего сотрудничества, основным из которых стал вопрос развития торгово-экономических отношений. İkimiz beraber test yaptırdığımız için farklı. İyi bir isim. Rahmetli de iyi bir isme benziyorlar. Hocam sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
На земле нет такого народа, который бы не отмечал и не гордился бы своими праздниками. Ибо в праздник концентрируется история народа, его язык, психология, его специфические формы художественного творчества. Навруз – новогодний праздник мусульман. Празднуется в день весеннего солнцестояния, 21 марта. Навруз означает «новый день». Навруз – это период пробуждения природы, наступления тепла и начала весенних полевых работ. Когда приходит к нам Навруз, цветут сады, цветут поля. Когда приходит к нам Навруз, весною дышит вся земля. Когда приходит к нам Навруз, звучат и музыка, и смех. Поздравления принимаем и сами поздравляем всех. Позвольте всех кыргызстанцев поздравить с Наурузом. Я считаю, что Науруз – это один из древнейших памятников не только Востока, но и Греции. Это праздник Дионисиев, когда день и ночь сравниваются, когда человечество ждет светлого, доброго, радостного, когда добро побеждает зло. И поэтому этот памятник очень важный, очень существенный и имеющий очень большое значение. Кыргызы тоже с древнейших времен с благоговением относились к этому празднику, потому что это Науруз – это начало новой жизни, это начало света, это начало добра. И поэтому мы сейчас считаем, что этот праздник гуманизма, праздник светлый, праздник справедливости, и праздник победы добра над злом. Поэтому позвольте всех вас поздравить с этим выдающимся праздником. Всем вам пожелать здоровья, счастья, удачи, и чтобы все у нас было в нашем мире спокойно и радостно. И дай Бог, чтобы в этом году ковид уже не мучил никого, и мы вступили в новую гуманную эру человечества. Урматтуу замандаштар, мынакей Нооруз майрамы бизге ушинтип кирип келди. Баарыңыздарды ушу Кыргызстандын элинин атынан чын жүрөктөн ушу жакшынакай жадыраган жаз майрамыңар менен куттуктаймын. Ушундай оор кырдаал болсо дагы биз келечекте жакшылыкты күтүп атабыз. Көп нерсени жеңдик. Эми келечекте жакшынакай ой, пикир менен карап, дүйнөдө тынчтык болуп, элибизде жаркырап күн тийип, иштер алдыга жылып, бала бакырабыз аман эсен өсүп, элибиз өнүгүп, мамлекетибиз өнүгүп, келечегибиз кең боло турганды абдан күтүп атабыз келе жаткан Нооруздан. Майрамыңыздар менен аман болгула, бар болгула, ийгиликтүү болгула, бактылуу болгула. Kıymetli Golden Bridge News haber ajansı ailesi, kıymetli Türkel Yayın Grubu ailesi, başta sizler olmak üzere tüm Türk dünyasına, tüm dünyaya. Дорогие друзья, уважаемые телезрители, сердечно поздравляем вас с Навруз Байрамы. Желаю кыргызскому народу здоровья и счастья. Пусть светлый праздник Навруз принесет достаток и благополучие в каждый дом. Пусть Аллах оберегает всех нас, и пусть в народе всегда царит единство, а в обществе мир и согласие. En içten şekilde kutluyorum. Nevruz bayramımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun. Bayramыңыздар менен. Рахмат, чоң рахмат. Мен Кыргыз-Түрк Манас университетинин Дене тарбия жана спорт жогорку мектебинин мүдүрүмүн, профессор доктор Жанузаков Каначыныбаевич. Мен дагы бүгүн ушу биздин университетибизде окуп билим алып жаткан студенттерибиздин атынан, академисион агайларыбыздын, эжелерибиздин атынан, жалпы эле ошо биздин коллективдин атынан дагы бүт түрк дүйнөсүндөгү биздин туугандарды, апаларды, аталарыбызды, эжелерибизди баарын бүгүнкү Нооруз байрамы менен куттуктап кетким келет. Нооруз майрамы түрк дүйнөсүндөгү эң баалуу, эң барктуу майрамдардын бири. Бул күнү баардык тынчтыкты каалаган жаңы жыл менен бири-бирин куттуктаган жакшы майрам. Ошондуктан бүгүнкү майрамыбыз куттуу болсун. Түрк дүйнөсүндө дайыма жакшылыктар болсун, тынчтык болсун, майрам болсун, ден соолук болсун.
жана ошондой эле чоң ийгиликтер болсун деп айткым келет. Жалпысынан алганда биздин достугубуз улана берсин. Дайыма биз алдыга жыла беребиз. Майрамыбыз куттуу болсун. Праздновать Ноурuz – древнейшая традиция. Он является символом весны, жизни и обновления. Это праздник милосердия и добра, праздник возрождения, мира и дружбы. В этот день природа оживает. Даже твердый снег будет таять от теплоты солнца и земли. Все вокруг обновляется, и вместе с этим рождаются новые надежды. Как природа весной обновляется и распускается своей неповторимой красотой, так и мы должны последовать ее примеру и похорошеть, помолодеть, начать заниматься спортом, подарить заботу своим родным, любимым, друзьям и близким. Пусть каждый день пробуждающейся весны, каждый солнечный луч приносит в ваш дом счастье, благополучие и добра, любви, изобилия и достатка. От всей души поздравляю вас с праздником весны. Урматтуу кыргыз элим, Sky Turizm Агентствоsu атынан, өзүмдүн атынан, Teknokeyf капсулный гостиница атынан Ноурuz майрамынан пайдаланып, силерди чын жүрөктөн куттуктаймын. Ноурuz майрамыңыз кут болсун. Жанырган жаңы жылда үйүнөрдө тынччылык, бактылуулук, берекет, бүт жакшылыктарды силерге каалап атам. Бир туган туран элдердин Ноурuz майрамынын эң жакшылыкта өткөнүнү каалаймын. Бир туган туран элдердин майрамын куттуктаймын. Биз бир туганбыз, ушул бир туугандык мамиледе ар дайым болойлу. Ушул жаңы жыл бизге жаңы эшиктер ачып келсин деп үмүттөнөбүз. Урматтуу кыргыз элим, Unique консультация компаниябыздын атынан баарыңыздын Ноурuz майрамын куттуктайбыз. Ар бирөөңүзгө чын ден соолук, үйлөрүңүздө бактылуулук каалайбыз. Жаңырган жазда үйлөрүңөрдө токчулук, тынччылык, бейпил жашоо каалаймын. Ноурuz майрамдар куттуу болсун. В Кыргызском национальном академическом театре оперы и балета имени Абдулласа Малдыбаева прошел концерт, посвященный 175-летию поэта, мыслителя, просветителя и общественного деятеля Абая Кунанбаева, Мин Таазим Абай Акынга, заложившего основы казахской письменной литературы. В церемонии приняли участие руководитель аппарата президента Сюнбек Касмамбетов, министр культуры и спорта Республики Казахстан Ахтоты Раймкулова, генеральный секретарь Тюрксой Дюсен Касиинов, посольство, видные общественные
государственные деятели и широкая общественность. Мероприятие посетил заместитель министра культуры Узбекистана Олимжон Мирзаев в качестве почетного гостя. Церемонию открыл министр культуры, информации, спорта и молодежной политики Кыргызстана Кайрат Иманалиев, который рассказал о жизни поэта, творчество которого хорошо известно в Кыргызстане. Он также отметил, что сегодня его песни исполняются на кыргызской сцене. Слово было предоставлено руководителю аппарата президента Кыргызстана Сюйнбеку Касмамбетову, который зачитал поздравительное послание президента Садыра Джапарова по случаю 175-летия Абая Кунанбаева и вручил его министру культуры Казахстана Актоты Райымкуловой. В свою очередь, министр культуры и спорта Казахстана Актоты Райымкулова поблагодарила всех участников мероприятия и сказала, что для казахстанского народа большая честь отметить 175-летие Абая Кунанбаева среди тюркоязычных стран. В концертной программе приняли участие артисты из Кыргызстана, Казахстана, Узбекистана, Турции, Азербайджана и Туркменистана. Это и поэты, и солисты оперы, камузисты и другие артисты. Жүз 75 жылдық мааракеси Кыргызстанда мына белгиленип атат. Анткени түрк тилдүү мамлекеттерде быйылкы жылдын наурузуна чейин өткөн жылдан тартып Абай жылы деп жарыяланган. Мына бүгүн абдан чоң концерт өткөрдүк. Казакстандын маданият министри, Өзбекстандын маданият министринин орун басары келип, Түрксойдун эл аралык биздин уюмубуздун башкы катчысы катышып отурат. Ошондой эле түрк тилдүү мамлекеттерден эң мыкты катышты. Абай бул жеке эле казак эле эмес, жалпы түрк дүйнөсүнүн орток улуу даанышмандардын бири. Биздин элибиз дагы Абайдын чыгармачылыгына өтө кызыгат, өтө суктанат. Андыктан бул иш-чараны өткөрүп аткандыгыбыз биздин маданият менен достук мамилени жакшыртышыбыз, маданият менен түрк дүйнөсүнүн мамилелерин жакшыртышыбызга чоң өбөлгө түзөт деп эсептейм. Ассамблея народа Казахстана города Нур-Султан провела в столичном доме дружбы празднование Масленицы. В ходе праздничного мероприятия была представлена концертная программа с участием таких сказочных героев, как Баба-Яга, Зима, Весна. Участие в представлении приняли также творческие коллективы столичного филиала республиканского славянского движения «ЛАД», башкирского этнокультурного объединения «Ахбузат», общества украинцев «Оберег», белорусского культурного центра «Радима», татаро-башкирского этнокультурного центра «ТАН», болгарского этнокультурного центра «Злата», астанинского филиала РОО «Союз казаков Степного края». В концерте праздничного вечера традиционно сжигали специально приготовленное чучело как символ уходящей зимы. Егемендіктен кейін сіз қайра жандандырдыңыз ба? Егемендіктен кейін эле. Мен 80-ci жылдары баштаганмын. Ошо 80-ci жылдары Бишкекте 3 элчилер болчу. Бул сиздердин алдыңыздарда Кыргыздын Тоғыз коргол деген оюнун тактасы жана ага керектүү корголдор турат. Бул биздин кыргыз спортторун карап көрсөңүздөр, Кыргыздын спорту ушунчалык көп түрдүү. Мына эр сайыштан баштап, илгери бири-бирин элдер өлтүрүп келсе, мына акыл оюну Тоғыз корголго чейин. Тоғыз корголдун эң негизги максаты элдин аң сезимин анан ууру алып кетпесин деп, эки төөнүн эки башын эки жака каратып жаткырат. Анан 18 төөнү тегеректетип, башын сыртка каратып жаткырып коет. Анан бул төөлөргө ар дайым бирдей убакта жем берип, бирдей убакта от коруп, суу берип жүргөндөн кийин эртең менен туруп кеткенде 9-дан чукур калган сырттагы. Анан чоң төө жаткан жерде дагы чоң чукур калган. Мага керектүү бир үйдө 9 корголдун баарын алам дагы ордуна бирден сала баштайм. Мына бирди калтырдым. Анан кийин аттап кетпей катарынан бирден салып отурам. Өзүмкүнө дагы каршылаштык мына дагы. Анан салып отуруп, мына акыркы корголум түшкөн жерде корголдордун саны жуп болду. Ошо жуп болгонду мен уттум. Мына муну мен алам, өзүмө коюп коем. Анан мен каршылашым жүрүш тияктык болот. Сен да жүрчү бир жүрүштө. Бул да айнысын yapacak değil mi? Жок, айнысын yapamaz, başka da şey olabilir. Şu anda o aynısını yaptı.
Мен эми мына могу эки үйлөрдө жалаң 10 доңгор кол болуп калды. Буларды мен ала албайм. Ошону алыш үчүн бир атака деп коебузбу? Атака өтөм да мына муну калтырдым дагы, буларды сала баштадым. Анан чабуул көтө баштадым да. Мына акыркы коргол түшкөн жерде 11 коргол болду, албайм. Анан ушул жерде туз деген дагы шарт бар. Мына 2 коргол жатат. Ушул жерге акыркы коргол түшүп калса, мен ушул үйдү утуп алган болом. Анан ошол үйгө түшкөн корголдун баары тең меники боло берет. Анан ушинтип алмак-салмак жүрүп отуруп, эң акырында оюнчунун бирөөрүндө тактасында коргол калбай калат. Ошондо оюн бүтөт. Же болбосо Kim kazandı onu nereden bileceksiniz? Kim kazanacağını bu kazanan şu şeyler sayılır. Sayıma göre. Evet, sayıma göre 82'den fazlaysa o 82'den fazla alan kişi kazandı sayılır. Sen жүрөсүң, мына катар-катарына ушинтип жүрүп отура берет. Акырында кыскасы бир жагында оюн калбай, коргол калбай калса бүтөт. Анан тактадагы калган корголдордун баарын ошо жүрүшү бүт элек киши өзүнүн чарасына салып алат. Анан эсепке кирет. Анан бул оюндун мындай өтө тереңдиги мына бир эле логикалык оюн дейли. Мунун ичинде 3 бөлөк логика бар.
vaktidir, gelin akına yaktıdır. Her şey koy bir yana, sevin oyna kaynana. Her şey koy bir yana, sevin oyna kaynana. Kaynanalarımız sağ olsun. Ay maşallah. Ana dedim sen sana, bacılar baksın sana. Altın duası kurdu, değmesin nazar sana. Altın duası kurdu, değmesin nazar sana. Bugün kına vaktidir, gelin akına yaktıdır. Bugün kına vaktidir, gelin akına yaktıdır. Her şey koy bir yana, sevin oyna kaynana. Her şey koy bir yana, sevin oyna kaynana. Sevin oyna kaynana. Kaynanamız sağ olsun. Altın kemer bağlamış, beline o bağlamış. Altın kemer bağlamış, beline o bağlamış. Ne güzel yakışmış yar, şansında huzurlar. Ne güzel yakışmış yar, şansında o. Bir gün kına vaktidir, gelin akına yaktıdır. Şöyle. Bir gün kına vaktidir, gelin akına yaktıdır. Her şey bu bir yana, sevin oyna kaynana. Her şey bu bir yana, sevin oyna kaynana. Sevin oynasın kadın kaynana. Kaynana yok ana olsun Başımızda kıyamet mi kopardı? Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Yüksümüze gökten aşkı yakardı. Anam Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Anam olaydı, babam olaydı. Ayşe Kızkaya gelin olaydı. Anam olaydı, babam olaydı. Здравствуйте, я Кадиева Адель и хочу порекомендовать вам один из лучших ресторанов нашей столицы Алтын Пэлас. У нас теплая атмосфера, роскошный интерьер, обслуживание на высшем уровне, современное оборудование, вкусные и разнообразные блюда. А самое главное, в ресторане премиум-класса Алтын Пэлас вы можете провести свое торжество по доступным ценам. Приходите в гости.